記者会見を始めたいと思います。今日はＵＮウィメンの事務局長で、国連、事務長であるミチェル・バチェレさんをお招きしました。UNウィメンというのは国連関係女性に関する国連関係の機関が集まって2010年に設立されたということで、非常に新しい国連の組織ということです。バチェレさんは2006年から10年までチリの大統領を務められた非常に有名な政治家で、国防大臣とか厚生大臣なども歴任されています。この2年間はUN ウィメンの代表として、ずっと活躍されています。今日は最初にバチェレさんにステートメントをということでお話をいただくんですが、すでにですね日本語訳をお配りしてるんで一応ステートメントの部分は日本語の通訳をしないでそれを参照しながら聞いていただくと。それでもし特別ここに書かれてある以外の言及があった場合には少し補足して通訳していただくということにします。で、申し遅れました。私は司会の産経新聞の宮田一雄と言います。それではバチェレさんからよろしくお願いします。Ladies and gentlemen, thank you very much for coming. We would like to start the press conference with UNWomen Executive Director, Madame Michelle Bachelet. UN Women is the newest UN organization which was created in 2010. Ms. Bachelet is a very famous statesman in Chile. She served as the president from 2006 to 2010. Also, she had the portfolio of Minister of Defense and also for health. For the last 2 years, she's been serving as the executive director of UN Women. Today, she's going to make the initial statement, but the copy of that statement translated into Japanese has been already distributed. Therefore, statement part will not be translated. But if she adds any particular reference to the text, that added portion will be translated later on by the translator. Belatedly, I'd like to introduce myself. I am Miyata from Sankei Shimbun newspaper company. I'd like to serve as the moderator. Now, Madame Bachelet, the floor is yours. Well, thank you very much. Minasama konnichiwa. Good afternoon, and thank you very much for being here today. As you probably know, this is my first visit to Japan in my current capacity as Executive Director of UN Women, even though it's my third visit in my life. I came here when I was a little bit more than 30 years old to an international meeting on children and peace. Then I came here as President of the Republic and now as Executive Director, and I have been looking forward very much to that visit. I really want to express also publicly my sincere appreciation to the government, the people of Japan, because of your leadership in multilateralism, international peace, sustainable development, and human security. And this leadership has remained firm and strong, even through hard and trying times for the people of Japan. And I'm really inspired by your determination and also your resilience. The resilience of a country, and above all, that of its people in the wake of the terrible earthquake and tsunami. So I have said in other places, and I repeat it here, we have a lot to learn from you. I also have mentioned today in the morning that you have a proverb that I think is very encouraging. And it says, and I will quote it, Japan is the land where dawn doesn't break without a woman. And I would like to thank Japan for being a strong supporter to the United Nations, a good friend to UN Women, and for promoting gender equality worldwide. And also thank you for your support to UN Women and look forward to strengthen collaboration. Advancing women's equality and empowerment offers real hope for the future. When women enjoy equal opportunities and participation, societies are healthier, are stronger, and also the economies grow healthier and stronger. And this year we have defined 3 top priorities for UN Women. Well, really last year, but this year we are focusing some of them. Advancing women's political participation and leadership,
expanding women's economic opportunities, and ending violence against women and girls. And I think we have received in the UN a very important support from Japan. Last year, Japan co-sponsored the General Assembly resolution on women's political participation, and afterwards, UN member states adopted by consensus. And what the resolution was doing is calling on all countries to increase the number of women in all levels of political decision-making, which is essential to achieve sustainable development, peace, and democracy. But we all know that today women constitute half of the population of the world, even a little bit more. Some say it's 51%. Yet, being more than 50, they remain underrepresented in positions of leadership. As I have mentioned in other places during these 2 days, according to the IPU, the International Parliamentary Union, and the studies are done together with us, with UN Women, today women constitute a little bit less than 20% of female parliamentarians worldwide. And in Japan, we're talking about 13.5% if we average both chambers or both cameras. And UN Women is a strong proponent of temporary special measures, such as quotas, but as I always say, there are other alternatives too. You can find parity law, alternate systems, etc. Because that's the only way that we have seen it's possible to achieve the milestone that Beijing Action Plan stated almost 20 years ago, 17 years ago, that it mentioned that we need to achieve at least 30% of women in parliament in line with international agreements if we really want policies, laws to really represent the whole population. So we need more women leaders working alongside men to make societies economically, environmentally, and socially sustainable. But also women need equal economic opportunities. When women can participate fully in the economy, economic recovery is faster, and economic growth is higher and more sustainable. And I know that when Christine Lagarde came here for the IMF summit, she spoke long about this. And I don't know if you have read the report of the IMF, Women Can Save Japan, but I think it's very interesting when it's completely aligned to many other studies that show that this evidence is clear, that women can contribute to make a faster recovery in the present situation, and of course can contribute to boost the economy. So we believe it's time to remove barriers that hold women and economies back. And for example, today women in the world, they only earn an average of 70 to 90% of wages of men in most countries. And in this country, it's not different. Women earn 2/3 of the income earned by men. We also know that here in Japan, around 60% of the women employed leave the workforce after the first child. And what we are highlighting this issue is to say that losing so many women workers or women in the different scales of the economy, well, because they become mother, it might be putting brakes on growth and productivity for Japan. On the other hand, by promoting equal pay for equal work, equal opportunity, or policies that can permit reconcile family and work, responsibilities such as childcare, women can play their full role in the economy. And I'm looking forward to know a little bit more about this progressive movement of ikumen, I don't know how we pronounce it in Japanese. Iku, is it iku? Ikumen. Well, that men or husbands actively engage in children. I hope I didn't say a dirty word when I said ikumen, but it's ikumen. Well, increasing the female labor participation, we really believe, and as you all know, many studies show that, could translate into a huge economic potential for the Japanese economy. I have read in many studies that almost 3.4 million women are out of the labor force, and if they could enter to it, there are estimations that the GDP could increase by 1.5%. So I think that's very important given the current economic situation, but also important when we look at Japan 30 years from now, 20 years from now, with a huge demographic challenge.
I'm saying the same that is in the statement, but in a different way, so you don't need to translate me. Because you all know that the high level expectancy of life are increasing, very low levels of fertility are maintaining, and when you project that, it has been said that by 2060, the single largest age group in Japan will be women from 80 to 89. And what does it mean? That you will have, and if women don't enter to the workforce, you will have a very small active force that will have to produce enough incomes to be able to deal with a huge pension sector, and it will be a huge challenge in terms of social security, but also a huge challenge in terms of the economy. So and also that means that you will have to develop social security system that will be able to give pensions and social security so older persons can live in dignity. But if you don't have the active people to do it, it will be a huge problem. So on the other hand, every study, World Economic Forum, McKinsey, Goldman Sachs, whoever you want to think about, shows a correlation, a positive correlation between gender equality and economic performance. And I think it's very important what we have been seeing here. We have this web, women's empowerment principles that call on the companies to improve the conditions of women at the workplace, at the marketplace, and also in the community. And until now, 450 CEOs of big companies of the world have signed. Of them, 150 are Japanese companies. And this is very important, and I hope that and the idea is to advance women and equality in the workplace. And I hope that the private sector initiatives, such as the one we heard yesterday in the meeting with Keisai Doyukai and of the Japan Association of Corporate Executives, that have decided to set a target of 30% women managers can be and a good example for others to replicate. I also hope that more private sector leaders here in Japan will sign on to the women empowerment principles. And also last night, I had the honor to attend, and this is my purple ribbon, because it started the campaign of ending violence against women through the lightning in a purple color of the Tokyo Tower, sending the high message that violence against women is unacceptable. And this violence, we know, is universal, it's in everywhere. And here in Japan, it is estimated 1 in 3 married women has experienced some form of physical or sexual violence. And we are working worldwide with all countries and with women's organizations, private sector, etc., to prevent and end, hopefully, violence against women. And again, I really want to commend Japan because it has a national policy on gender equality that not only states a lot of different strategies and how to advance in gender equality, but also contains measures of violence against women through a lot of specific legislation that you have addressing domestic violence, sexual harassment, sexual violence, but also human trafficking. I think it's very commendable all the initiatives done here in Japan to provide women survivors of violence with much needed services and to train also police, judicial, and immigration personnel to be able that they have the sensitivity to deal with women who have suffered violence so they can really obtain support, have access to different services, but also, I hope, obtain justice. And finally, I want to share with you that we really want to commend also Japan in all its job done internationally promoting peace and security and women's full role in these efforts, and also thank for the financial contributions and special assistance, also in reconstruction efforts following natural disasters of conflicts such as the one suffered by Haiti in the case of an earthquake, or in Afghanistan as with the conflict as a conflict country. And I always also want to thank the people and the government of Japan for the commitment, the strong commitment for peace, justice, and equality. So I would finish this in this minute, so open to all the questions that you want. 原稿にないところを短く補足します。
今回は、事務局長として来るのは初めてですけれども、30歳代に、子どもと平和というある会議がありまして、そのために日本に来たのが初めてで、それから2回目が大統領として来たと、今回は初めて、今回が3回目であるということです。それから、特別暫定措置というところ、2ページに書いてありますけれども、そこでクォーター制とかパリテ法とか、それから男女の名前を交互に、記名するという、そういう方法などがあり得ると。それから国政に参加する女性議員の割合を 30% 以上にするという言及がありましたが、これは北京で行われた世界女性会議の行動計画で言われたことであると。それからまた女性が日本を救うということで、ラガルドさんが IMF の総会で来たときに報告も出されましたし、話もされましたけれども、これも女性が役割を果たすことによって経済回復も早くなるのだということが示されているというのは、あらゆる研究報告によっても示されていることであると。それからウェップに署名をした150の日本の会社があるという言及がありましたが、全体では450社が署名をしておりまして、そのうちの150が日本社です。それが原稿にない部分です。以上です。はい、ありがとうございました。それではご質問を受けたいと思います。ご質問のある方は挙手をしていただいてから所属とお名前、それと質問をしていただけたらと思います。どなたか、はい、じゃあ。Now I'd like to open the floor for discussion. Anybody to start with?朝日新聞の伊藤と言います。よくぞいらっしゃいました。僕2つ質問があります。1つは先だって世界経済フォーラムがですね、日本の男女平等度というのを発表して、日本は101位であるということを出しましたけど、この101という数字、この先進国の日本で101という数字をどういうふうに思ってらっしゃるのかということと、先ほどおっしゃったクォーター制とかパリティ制について日本政府の政治家たちにこうしたらどうかと勧められたと思うんですね。それに対する日本政府の反応はどうだったか、それについてどう思ってらっしゃるか、これが第一の質問です。もう一つはチリの大統領をしてらっしゃいましたけども、僕1980年代、まだピノチェの軍事政権時代にチリを訪れて、チリの人々の反軍政の民主化行動を取材したことがありますけど、そのチリで大統領になって、しかし軍部との和解というのはなかなか進まないと思いますけども、そこでどういう努力をされて来たのか、そしてそれがどこまで実を結んだのかということをお伺いしたいと思います。以上です。Thank you very much. Just a minute. Are we going to go one question and answer, or are we going to have a group of questions? それとも質問いくつか集めて私の方からまとめてお答えするという方法でしょうか。一問一答で。It's one question, one Okay. answer. Yes. I am Ito of Asahi Shimbun Newspaper Company. Welcome to Japan. I have two questions. The first question is with respect to the 101st position announced by World Economic Forum regarding the gender gap index. What do you think of this number 101 as a number pertaining to a developed country like Japan? Also, you talked about quota as well as a parity system. I'm sure that you have recommended these possible systems to Japanese politicians. What was the reaction of the Japanese government officials and politicians? The second question, you were the president of Chile. I have been to Chile during the 1980s when the military junta was controlling the country under the President Pinochet, and I covered the democratization movement of Chilean citizens at that time. I'm sure that you must have had reconciliation with the military services as a president, and I'm sure that reconciliation must have been very difficult. What kind of efforts did you make, and to what extent have you produced fruits out of the reconciliation with the military? I will have to start saying that there's no one single country in the world that can say that has full gender equality. So that's why we have a universal mandate. We do not work only with the developing countries. We also work, and that's one of the reasons that I'm here, is because we also encourage governments in developed countries to continue progressing on women's rights. Even the Nordic countries that probably are the ones that may be in the higher
ranks of the gender gap index, or I mean, with the lowest gaps, even there, they still present issues as violence against women and girls, and also salary gaps, etc. So I would say we do have a universal mandate to ensure that every country do more and do better. And I think every country can do more and can do better. And Japan, it's not an exclusivity in this sense. And in that sense, if you have read why Japan is put in that ranking, is because of the still low representation of women in two areas. I mean, but I would say in high level of decision-making position in the political arena and in the economic arena. This is not exceptional. This is very common in the world. And of course, and you see it in developed countries and in developing countries. I mean, there's not the only developed countries that have percentages of female parliament lower than 20%. You also see it in European countries. So women have low levels of female representation. But of course, it doesn't mean that it's a good thing. I'm just saying that it's not that you're the only one in that position. But what that means, it means the challenge for Japan to be able to identify which are the strategies needed to develop, which are the kind of policies, or maybe which are the laws that has to be revisited and reviewed that will be able to unleash the potential of women in Japan. Not only because a number in a ranking, mainly is because this will be good for Japan. It will be good for the Japanese society, for men and women. Because I cannot believe that today's world, and even in today's economic crisis, any country, not even Japan, any country cannot afford to leave out the women's potential, because it's the half of the society, and it has capacities, talents, skills, and that needs to be, if I would say, brought up into the development of a society. That's why I mentioned some of the studies that show that very clearly. There is a study of FAO, Food and Agriculture, the UN Food and Agriculture Organization, that shows that in the rural areas, for example, if you give women who works at the agriculture the same assets, exactly the same assets, not more than men, in terms of access to credits, access to technical assistance, seeds, fertilizers, the crops will increase dramatically. And you could also take out of hunger between 100 to 150 million people. So we're not talking only here about the right thing to do. We're talking about women's rights, yes. But it's not only women's rights. It's the smart thing to do, because it will benefit the whole society. And I think there's a lot of policies that have been identified that could help. In terms of, I'm not coming here to give any recipes. Japanese people know what they have to do. I just want to share with you some of the findings, of course, one of the studies, what they have shown, or what has worked, for example, in my own experience as former president of the Republic. We know, for example, that I mentioned 60% of women working leave work when they have a child. It can have cultural reasons, of course. It could be culture. This is a society where still men are seen as breadwinners, and women are seen as housekeepers and in charge of the 3C, cooking, cleaning, and childcare. But on the other hand, the question you have to ask yourself, if women would have more access to childcare, maybe they could continue staying at work. If in the families there will be better conciliation of responsibility, many men and women could have a good possibility. Maybe you have to analyze if the huge amount of hours that people stay at work, but not necessarily means more productivity, is that important or not? Maybe people can work less hours, but be more productive, more effective. So there's many things you have to look. You have to see what else do you do to
ensure that women stay in careers. And let me give you an example. There is the so-called glass ceiling. Women go up, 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 and then they cannot go up because there are so many obstacles. But it's also being described that there's something called the leaking pipeline. So it's not only going up, it's all through all the career of a woman, you will find moments, obstacles, problems, refraining women from getting up. So you have to find these obstacles that many times are invisible bias and work with it. A lot is being done by the private sector in terms of this, and lots of things have to be done. Quota. I've been speaking about this with authorities, with the parliamentarians today. Well, this, I know, is a controversial issue. Many people don't like quotas. Many people say, no, we don't need women, we need good parliamentarians. But I said, why do you question good only when we're talking about women? We need good male parliamentarians too. So the question of quality is for women and for men. So when we're talking about quota, we're not talking to put anyone there. We're talking that when you have a race where it's uneven, you have to support the ones who comes from lagging behind. So the reaction has been to listen of interest when I have mentioned that only 33 countries in the world has been able to have more than 30% of female parliamentarians. And of those 33 countries in the world, I have a doubt if it's 26 or 28 needed special temporary measures. Only 5 didn't need something else. And of those 5 or 6, 3 or 4 are Nordic countries. And they didn't need because their party had parity quota inside the party. So they didn't need to be able to have candidates. So they didn't need to have another quota. And some other cases that are special cases. But the majority of countries needed some way of special measures. The reaction is to listen. Some agree, of course. Some don't agree. But I have suggested to the parliamentarians that we can do a workshop. We can bring an expert to have a good debate, an open debate on these issues. And finally, to the Pinochet transition to democracy. Can I do the translation here? Okay, but a lot understand English, I see. No. まずどの国でも完全にジェンダー平等を達成したという国はないということをまず最初に申し上げておきたいと思います。だからこそ UNWomen というのはユニバーサルな普遍的なマンデートを持っているのです。ですから我々は途上国のための仕事もいたしますけれども、先進国の仕事もいたすわけであります。そこでもジェンダーの平等をやらなければいけないということで、女性の権利をぜひ向上させるようにやってくださいということを政府に対してお願いするというのが我々の普遍的なマンデートであります。で、北欧諸国というのは確かにおっしゃったランキングにおきましては非常に高いランキングにあるわけでありますけれども、しかしだからといって女に関する問題がないわけではありません。女児に対する暴力という問題もあるし、賃金格差という問題もあります。だからこそ UNWomen は普遍的なマンデートを持っているのであります。ですからどの国もこれまで以上により良いことをするということはできると思うし、それは必ず可能だと思っております。日本も例外ではありません。で、なぜ日本が101位なのかということをよくよく分析したものなどを読んでみればお分かりになると思うんですけれども、2つの分野で女性が代表されていないということが理由になっているのです。それは政治の分野、それと経済の分野で意思決定ができる高いレベルで女性が代表されていないということなのです。でもこれは何も日本に限ったことではありません。世界のあちこちであることであります。先進国でも途上国でもあることで、何も日本だけが例外だと言っているわけではありません。ですから女性の議員の数が少ないというのも20% 以下という国はヨーロッパにもありますので、日本だけが例外ではないんですが、例外ではないんだからいいと言っているわけではありません。やはり日本ではどういう課題があるのかということは特定していかなければならない。そして問題が分かったならばそれに対する戦略は何か、政策は何か、なぜこれだけの代表されているレベルが低いのか、あるいは法律はどう見直さなければいけないか、そういったところを見ていかなければならないと思います。そういったことをやることによって女性の持てる力、ポテンシャルを解放してやるということができるようになると思います。何も順位が上がればいいという問題ではないと思うのです。日本にとっていいからそういう努力をする必要があるのです。日本の男性女
性ともに社会そのものが良くなるから、こういう努力をしなければならないのであります。今世界ではいろいろな問題があり、経済的な危機があります。日本でもどの国もそうですけれども、女性が持っているポテンシャルを使わないでそのままにしておくという余裕はもうどの国もないのです。社会の半分は女性です。ですから女性の能力、女性の才能、女性の持つスキル、そういったものを使ってこそ社会の開発に役立てていくことができるのであります。それをしないということは本当に不利になるからやらなければいけないということなのです。最近国連の機関であります、食糧農業機構 FAO というところがある発表しておりますけれども、農村地方の調査をしたところ、農業をやっている女性に全く同じ資産を、男と同じ資産を与えると、例えば融資に対するアクセス であるとか、技術支援とか、種子、種とか肥料、全く同じものを与えると作物の出来は女性の農家がやった方がずっと多いという調査結果が出ております。でこれがもしあれば1億5000万という飢餓に苦しむ民を救うことにもつながるわけであります。こういう女性の権利を高めるということは正しいからやるということだけではないのです。もちろん女性の権利のためにやるんですけれども、女性のためになるということは女のためだけではなくて社会全体のためになるという賢い選択だからやるのであります。そしてそれを助長するような政策があればもっといいわけでありますけれども、私は何も日本はこれをやったらいいというレシピを持ってくるわけではありません。日本人の方の方が何をすればいいかということはよくご存知なわけであります。でもこんなことがありますよ、こんな調査研究の結果がありますよ、我々がやってきた経験から言うとこういうことがありますよということをご紹介するということはできると思うのです。ご存知だと思いますが、日本の労働力に参入している女性の 60% が第子を出産すると仕事を辞めてしまいます。それには文化的な理由があると思います。社会の中で男は稼ぎ手、女は家事をするということで、料理、育児、それから掃除をすればいいんだと、そういうような考えがあるんだと思います。しかしながら、もし保育をするというような施設に女性がアクセスを持つことができれば、もっと多くの女の人が仕事をし、そして仕事の場にとどまることができると思うのです。また家族の責任ということに関しましても、男の人もいろいろな可能性を広げることができるようになると思うのです。そしてどれだけ、その男の人が労働に時間をかけているかということをよく分析する必要があると思います。必ずしも生産性アップにつながるような長時間労働ではないかもしれない。そこの分析が必要であります。ですから大切なのは、時間を少なくても効果的に生産性を上げるような働きぶりが必要であるということであります。でとにかくいろんなことが成し得ると思うんですけれども、よく女の人のキャリアを語るときにガラスの天井ということが言われます。どんどん昇進はするんだけれども、ある一定のところから行くとどうしても上に行けないという言い方があります。でも今はガラスの天井だけではなくて、漏れているパイプという言い方があります。ということは、上に行く上での障壁があるというだけではなくて、あらゆるキャリアの段階において障壁があるということなのであります。だから女の人が上に行けないという状況があるのです。こういう障壁というのはやはり見えないバイアスがあるということで、そういうことになるのではないかと思われます。ですから民間部門もいろいろとやっていただいていると思います。クオータ制なんか言うということにつきましても、議員の方々と話をさせていただきました。このクオータ制というのは日本でも賛否両論だと、人によってはクオータ制を嫌だという人もいるということは聞いておりますけれども、しかしながら女の人が議員になるためにはいい議員でなければいけないというようなことがよく言われるんですけれども、なぜ女の議員だけが良い議員であるということが問われるのでしょうか。男の議員だって良い議員であるということが問われなければならないのに、なぜ女だけが資質を問われるようなことがあるのでしょうか。でクオータというのは誰でもいいからそのリストに載っけろということではありません。しかし私が言いたいのは、ここで行われるレースというのが平らな土俵ではないということなのです。あるいは遅れてスタートする人がいるということなのです。女性が後ろからスタートするときにはやはりサポートしなければなりません。ですからこそ33カ国しか 30% という、女性議員の割合をクリアしていないという事実があるのです。33カ国のうち26カ国から28カ国は特別な暫定措置というものを必要としておりました。5カ国は必要なかったんです。それはなぜかというと、その中の3、4カ国は北欧諸国でありまして、すでに政党の中にクオータというのが入っておりましたので、もう今更追加的なクオータは必要なかったということです。ですからこの暫定的な特別措置というのはやはりどうしても必要だと思います。日本の政府の方々にもこのお話をいたしましたが、非常によく耳を傾けてはくださいました。賛成してくださる方もいらっしゃいました。で私の方から提案したのはワークショップとかそういうことをもし開くならば、こちらから専門家をお送りすることができる。そこでこの問題を明らかにオープンな形でデベートすればいいじゃないかというふうに
提案をいたしました。で、軍政についてです。Well, the second question is, I'll try to make it short because Japanese is even longer than my answer in English. So, first of all, I would say we took very seriously the issue of trying to bring together, to have a democratic way of relationship between the armed forces and the chain of command in a democracy, that is the Minister of Defense and the President of the Republic, but also how to deal with the past and the history of Chile and its own injuries of what has happened during the dictatorship. So we made, and it was not easy and it took time, but at the end it was very, very sustainable, if I would say. We made changes to the Constitution, because in the past the Constitution say that the guarantee should be the armed forces of the democratic process, of this, not democratic process, of the institutional, if I would say, process. And it was changed saying that the guarantees of an adequate institutional process in a country were the institutions, all the institutions, but also the people, and not one only particular sector of the society like the armed forces. We developed changes on the curricula of the armed forces. We revisit the curricula, and we define with clarity the chain of command, as I said. We established also the need to deal with the past, because it was, we always said in my country that it's like I'm a medical doctor. If you have an injury and the injury is not clean, it will never heal. It will be closed, but it will open again. And you see in many processes that injuries that are not completely clean, if I may use that symbol, they will open and open. So we said we need to deal with the past, not to be a hostage of the past, but to be able to build the present and the future, learning the lessons from the past. So we established a Commission of Truth and Reconciliation that was able to look at the past, acknowledge the violation of human rights, but on the other hand, with a clear message, we cannot change the past, but we really can ensure the future. And that's what we need to do all together as a nation. And as I'm not going to go into details. I could be speaking hours about this. And one other important thing, we modernized the armed forces in terms of even technologically. We reform a lot of different legal instruments that will permit a democratic procedure. But we also did something that was important. And there is an old saying that says that the war it's too important to be left only to the armed forces. We trained a lot of civilians in defense issues together with the military. So civilians and politicians would understand defense issues, could have opinion, and could have counterparts, debate on important issues, etc. The result is, as I said, a democracy where everybody knows their role, the chain of command is well respected, and human rights are respected. And Chile is a democracy where, if I would say, even though, of course, there can still be pains there, the civil society, the political society with the armed forces could re-encounter again. And also, under this premise, we cannot change the past. But the future depends on all of us. And all of us have to take care of democracy. I'm trying to find the best English word. I'm not sure if cuidar la democracia, how can I say that? Take care of democracy, would say, no? Ensure that democracy is well, if I could say, is provided of care. And when I mean care, I mean that all of us had to be careful what we do and not to endanger democracy. So that it's a summary of what has happened. And of course, I play my role as Minister of Defense and as President of the Republic, but there were other ministers of defense before me, another president before me, they did all these different steps.
それではその、ピノシェット政権下どのようなことをしたかということですけれども、確かにこの問題に関しましては真剣に向き合いました。どういうふうにすれば軍との関係を民主的なものにできるのか、あるいは命令系統をどのようにできるのか、それから国防大臣として、それから大統領として民主的なプロセスをやるためにはどうしたらいいのかということを真剣に考えました。で、過去と向き合うということ、それから過去の歴史と向き合うということ、これもやりました。それからまた過去に負ってしまった傷をどうやったら癒すかということもいたしました。これは簡単なことではありませんで、時間はかかることでしたけれども、私どもがやり遂げたことは持続可能な形になっていると思います。まず憲法を改正いたしました。過去の昔の憲法は、チリの国内の制度機構的なプロセスを保障するものは軍部であるというような書き方になっておりましたけれども、それを変えまして、チリの中の制度機構的なプロセスというのは、その当該制度機構そのものが保障するものであり、そしてまた国民が保障するものであるというふうに変えました。すなわち軍部という社会の中の一つのセクターだけが全体を保障するというものであってはならないというふうに変えたわけであります。それから軍の在り方についても、軍でどのような、カリキュラムという言葉が使われましたけれども、軍のそのいろいろな過程を変えるということをいたしましたし、命令系統も明確化いたしました。で、過去と向き合うということに関しましては、我々は民主主義的にやるということでありますけれども、私は医者でありますので、よく傷ということを人間の傷に例えます。人間の傷というのは清潔にそれを保たなければ一見治ったように見えても、またそれが傷が開いて生み出すということがあります。ですから傷というのは常に清潔にしておかなければいけない。そして過去と向き合うというのはそういうことだと思うのです。傷をそのままにしないで清潔にする。ただし過去にとらわれるということではありません。あくまでも大統領として、それからまた閣僚の一員として、こういったことに、過去と向き合い、そしてまた過去の教訓はどんなことであったのかということを生かすということです。それから私は真実と和解委員会というものを立ち上げました。これは過去に向き合って人権の違反があったということをしっかりと認識するという作業をいたしました。それからまたいろんなことをいたしましたけれども、一つはっきり言えますのは、過去というのは変えられないということです。でも未来は我々は確実なものにすることができます。ですから国として、我々は未来をちゃんとしたものにしていくということに注力すべきであるというふうに思いました。それからまた軍隊の近代化ということもいたしましたし、新しい技術も導入したし、軍の改革ということもいたしました。また民主的な手続きで軍隊のことが行われるような法的な整備もいたしました。よく言われるんですけれども、戦争というのはあまりにも大事なので軍部に任しておいてはいけないという言い方がありますけれども、防衛の分野に関しまして民間人、いわゆる背広組、それから政治家なども関わって軍のことを議論できるようにいたしました。そうすればたとえ国防のことに関しても自分の意見を持つことができるようになるし、軍部に対する拮抗力になり得るわけであります。で、私どもはその結果非常に民主的な役割を持つことができるようになったと思いますし、人権も尊重されるような社会になったというふうに思っております。チリは民主主義国家になったというふうに言えると思います。ただ痛みはまだ残っております。しかしながら今や民間部門といいますか、制服組に対して背広組というのが十分育ち、政治家も社会の中で軍部に対する拮抗力を持つ存在になっていると思います。過去は変えられない。しかしながら未来は我々は作れるのであります。我々全員が民主主義の面倒を見なければいけないということなのです。民主主義の面倒を見るということは、我々一人一人が民主主義を危機にさらすようなことはしないようにするということです。もうこの問題を話し出すともう何時間でも話せるので、これぐらいにまとめておきたいと思うんですけれども、やはり防衛大臣として、それから大統領として私はそれなりの役割を果たしたと思っておりますけれども、私に先立つ他の国防大臣もそれから大統領たちも同じように努力して力を尽くしてくれたと思います。じゃあ、ご質問、はい、そちら。毎日新聞の長野と申します。本日はありがとうございます。1点伺いたいんですが、
ラガルトさんも女性が日本を救うというふうに指摘されたんですけれども、現在の日本というのは少子高齢化に直面していて、人口がどんどん減少し、産業も海外に出ていって、なかなか雇用もなく、若い人たちの仕事もないという状況にあります。そんな中でどうやって女性を活用するのかというのが課題だと思うんですけれども、その点について伺えますでしょうか。My name is Nagano from Mainichi Shimbun newspaper company. Thank you very much. I have one question. Madame Lagarde of IMF said that women can save Japan. Now, currently in Japan, we are suffering from a demographic problem, low fertility, declining population. Industry is moving outside Japan. Therefore, not many jobs are available in Japan. Young people are left jobless. So in this context, what is your idea? Any comment on how women can be capitalized and utilized in this situation in Japan? Well, I think there is that's one of the challenges of the world today is youth and employment. And this is not only in Japan, because the modern economy is creating less jobs than in the past because of technology, among other issues. So that's an issue that every society has to deal with. But on the other hand, I think you are the country that has one of the lowest levels of unemployment. It's like 4-point-something%. That is very low. So there's still a lot of space to grow, if I would say. One of the things is that I believe it's important if we are dealing with economic challenges is to see for women and men, but also for women, is how are we aligning educational programs with the needs in Japan? What do I mean? We know that we have still, and Japan, I think, is not an exception, we still have less women in science and technology. And many of the challenges of all the world today is how you can compete better, faster, how you can be more productive. And that is linked with diversity, with creativity, and with innovation. And diversity means that you cannot have only one single type of worker. So it cannot be only men. It cannot be all like clones. You need to have the diversity of society with different experiences, with different capacities, with different skills. So women are part of that diversity. And this has been discussed in Davos every year. I mean, at least 2 years that I've been there, this main issue, and everybody says the solution of a recovery of the economies is to ensure diversity, because this will bring us new ideas, more creative and more innovative. But it has to ensure that women, if we are thinking on women, had to have access to areas that probably today are not the typical female thing. But on the other hand, you will always need people, and the second thing I think is needed, and of course, I'm not going to give any recipe because you have enough smart people to see what is needed in the particular conditions of Japan. I'm not a Japanese and I'm not expert in Japan. But on the other hand, what really works is to reanalyze the potentials, the capacities, but also the opportunities inside Japan and outside Japan. And I think, from my point of view, because Chile has been part of the P4, but now it's called the Trans-Pacific Trade Agreement. I think that if Japan opens in positive and positive ways to other forms of trade, it will also bring new opportunities for men and women. Chile has been part of the P4. That was how we started. Now it's P9, and now everybody's calling Trans-Pacific Trade Agreement, because APEC still hasn't been able to produce a global, all the 222 economies, a trans-APEC agreement. So I think there are many things that can be done. First, as I said, the unemployment here in Japan is not so high. Second, you have to analyze why youth unemployment. Is it that it's not aligned the education with the opportunities in the society? Then you have to revisit the curriculum and
how the education is going, and how are the opportunities for men and women for the youth. But third, that's a lot of other challenges. Abroad looks like it's going out of Japan, but investment abroad, having companies working abroad, it's also huge opportunities from people from Japan to go to work to other places, but also to work with the companies here, so you can have a lot of more opportunities outside, and to put your products outside in the world too. So I think there's many things that can be done. But of course, there are very intelligent, smart people who are experts in this that probably can build an important strategy. ありがとうございます。今の世界というのはどこでも若年失業問題というのが大きな問題になっています。日本だけではありません。近代的な経済というのは技術を使いますので、過去よりも雇用の数が減っているということは事実であります。これは社会が何とかしなければならない問題でありますけれども、他方日本というのは失業率が低いです。 4. 何%ということで、低いわけですので、まだ成長する余地があるのではないかと思っておりますが、一つ経済的な課題を考える上で大事なことがあります。それは男女ともにでありますけれども、教育が実際の社会のあるいは産業のニーズに合ったものであるかどうかということを再点検するということであります。どういうことかと言いますと、これは日本が例外だというわけではないんですけれども、女性というのは理科系の人が少ないということがあると思います。ですから国際的に課題の一つはなるべく早く競争力を持って生産性を上げるということがどこにおいても課題なわけですけれども、それを解く鍵というのはダイバーシティ、クリエイティビティ、それからイノベーションと、この3つがあると思います。ダイバーシティというのはどういうことかと言いますと、ある一つのタイプの労働者だけでいればいいということではないのです。ということは男性だけでいいということではないのです。みんながクローンのように同じタイプの労働者であっていいということではありません。社会のダイバーシティそのものを反映して、異なった経験、異なった能力、異なったスキルが投入されるということこそ意味があるので、女性そのものがダイバーシティの代表になります。この2年間ダボスでもそのことが集中的に議論されておりまして、経済回復をするためのソリューションというのはダイバーシティそのものにあるということが言われております。それは新しいアイデアが導入されるということであり、クリエイティビティが、イノベーションができるということです。そして女性が典型的にこれは女の分野じゃないよと言われていたようなところにもアクセスを持つということが一つの鍵でしょう。それから2つ目は、日本人はこれをしろというような処方箋を私は持ってくるつもりは全くありません。日本人の方が頭がいいし、日本の条件のことはよく知っておられるので、日本人の方の方がちゃんとした戦略を立てられるだろうと思っておりますけれども、まずどういう労働になっているかということをよく分析し、どういうポテンシャルがあるか、どういう能力があるかということをよくよく分析し、そして日本の国内外にどのようなチャンスがあるかということを分析的に見るということです。チリも P4 と呼ばれておりまして、いわゆる TPP の一番最初に参加をした創立メンバーの一つであります。日本もその経済をオープンされまして、他の貿易の仕組みということに自らを開けば、また男女ともにチャンスが開かれるのではないでしょうか。今では P4 が P9 になっておりまして、今では TPP というふうに呼ばれておりますけれども、APEC 全体がアジア太平洋自由貿易構想というのを FTAP というのを持っておりますけれども、まだそこには至っておりません。で、まずですからまとめて言いますと、日本は失業率があまり高くないのだから成長する余地がある。2つ目は分析を良くするということ、若者の教育というのがちゃんとニーズに合っているかどうか、そしてチャンスが、あるかどうか、また男女ともに教育のカリキュラムをそれに合わせなければいけないということ、それから3つ目は、例えば海外投資、日本から見ればどんどん企業が外に行っているように見えるかもしれませんけれども、それはまた日本人も外に行って仕事をするチャンスが増えるということでもあるし、国内でも作ったものが外国でまたそれが売れるということであり、内外にチャンスがあるかもしれないということをよくよく見るということであります。ただ日本に関しては、日本の特殊事情によく通じておられる賢い方々がたくさんいらっしゃいますので、私よりもそういう方たちが戦略を練ってくださるだろうと思います。はい、ありがとうございます。予定の時間来ちゃったんで、じゃあ最後お一人ちょっと時間がないんで、Last question in the interest of time. 共同通信の中川と申します。ご自身の経験を簡単にお聞かせいただきたいんですけれども、事務局長輝かしいキャリアをお持ちで、同時に資料によるとお子さんもいらっしゃるということで、どのようにそのキャリアと、家庭を両立されてきたのか、なんかその両立を助ける土壌が、チリにあったのか
どうかというのをお伺いしたいのと、あと次回のチリの大統領選に出馬するご意向はありますでしょうか。I am Nakagawa from Kyodo News Agency. I'd like to hear your personal experience. From the material, I read that you have a glorious career and yet you have children. So how did you balance work with life? Was there any special conditions available in Chile which really facilitated your balancing work and life? And the next point is, are you going to run in the next round of Chilean presidential election? You want the truth or the politically correct answer? 政治的にコレクトな答えが欲しいですか、それとも真実が知りたいですか。 But I'm referring to the first question, not to the second question. それは最初の質問についてですよ。2番目の質問じゃなくて。It's not easy to balance work, private and public life. It's not easy for women because in societies where usually the economy of care is in the shoulders of women, and there's no good reconciliation between both parents of the family on the responsibility of the family. And in my case, I was a household along with my 3 children. Well, my mother supported me a lot, but I didn't have a husband. I was divorced. It's not easy. It's not easy, but it's not easy not only for a president or a minister. It's not easy for you. For people who work in wants to be a good professional, a woman who wants to be a good professional, that means many times to have to work a lot of hours, to have to sacrifice things. And that's why for me it's so important that when you are thinking on how you include women in politics or in the economy, it's not only about incentivizing women. You have to create an enabling environment. You have to generate strategies, policies that can make that possible. Otherwise, it's a huge backpack for the women, a terrible cost, a big sacrifice for the family. And what will happen, that women won't go into it. Will prefer to stay at home, not at home necessarily, but will prefer to not aspire to other position. They would prefer to stay then working in part-time, or is something that maybe is not what they would like to do because they would like to sacrifice. But I have learned from a network of women working in security issues when I was Minister of Defense. They had this bulletin, and they have like this slogan, and the slogan said, women can do everything, but not everything at the same time. And that's very important because there's no such a thing as super women. That doesn't exist. But then you have to decide what will not be perfect in your life, because super women try to be perfect always. And we want to be the best professionals, the best mother, the best wives, the best lovers, whatever, the best cook, everything. Well, that is not true. That cannot happen. So, but you can balance. You can find networks. And that's a very important thing. To network, if you have a partner who respects this, to share responsibilities. If you have other member of the family that can support you, to share that too. Because children, it's known, they do not only need the love of the mother. They need I'm a pediatrician, I mentioned as a pediatrician. They need to know that there are at least 2 grown-ups. It can be a grandmother, it can be an aunt that is supporting there. So they don't feel alone, they don't feel abandoned. So if you are able to build sort of a network, if I may use that word, and you can organize the house and the family life in the way that children can continue being happy and growing adequately, you will be able to do it. Doesn't mean that it's perfect, no. Doesn't mean that sometimes you have to be dealing with very important issues, but trying to not forget you have to buy the book for the school of the children. Doesn't mean, and I was telling today with the parliamentarians, that as minister,
I have to wake up very early, prepare the breakfast for my kids, make them get up from bed, get the shower, and then go to take them to school. And when I arrive as minister to the office, I was already 3 hours working. And my vice minister, he was a man. He had breakfast in bed. He was served the breakfast in bed. He would have, he was a great person, but that's reality in my country. And he will be brought to the office or drove his car. And he was completely fresh when he started in the morning. So I know what it is. I know it's not easy. But you know what? We can. We can do it. 本当にワークライフバランスというのは簡単なことではありません。やはりどうしても誰かの面倒を見るという負担というのは女の方にのしかかるということが社会では多いわけであります。それから家事でも父と母であるいは夫と妻の間でどういうふうに分けるかということはなかなか和解しがたいものがあります。私の場合には子供が3人いたんですけれども、随分母親に助けられました。離婚しておりましたので夫はおりませんでしたけれども、母には随分助けられましたが、そんなに簡単なことではありませんでした。何も大臣だからあるいは大統領だから大変だったというのではないのです。皆様方のように専門職を持っておられていい仕事をしたいと思っている人にとりましては、本当に随分時間をその家事と労働と両方ということは時間を取られますし、犠牲も払わなければいけないということがあると思うんです。だからこそ大事なことがあると思うのです。だからこそ政治経済の中に女を含んでいかなければならないと思うのです。それは何も女性に対してインセンティブを与えるためという意味ではないのです。そうではなくて、女性が社会に進出することを可能ならしめるような、そういう環境づくりをするためにも社会経済の中に、政治経済の中に女が入り、それでもって戦略や政策を立てることができるようになっていなければいけないということなのであります。そうでなければ女性はものすごく重い負担を強いられるということになり、そして犠牲も払わなければならず、家族も大変な思いをするということで、そんなに大変な思いをするくらいだったら、何もやらないでおこうと思う女が増えたとしても不思議ではありません。あるいは上昇志向、あるいはもうちょっと志を持つということはしなくなってしまうという女がいたとしても、それは不思議はありません。例えばパートタイムでいいやとか、したくないことをやってるんだけどこれで我慢しようというような女性が増えてしまうことになります。私は国防大臣だった時に安全保障担当の女性のネットワークと知り合ったことがあるんですけれども、彼らはちょっと横断幕を持っておりまして、その横断幕にスローガンが書いてありました。それは女は何でもできる、だけど同時には全部はできないと、そういうふうに書いてありました。我々女性でスーパーウーマンというのはいないのです。ですからまず我々は何ができないことなのか、完全ではないところをまず知らなければなりません。スーパーウーマンというのは何でも完璧です。もう仕事も完璧、母としても妻としても恋人としても、もうとにかく何をするにも完璧ということでありますが、そんな人間はいないのです。ですからバランスを取るということ、それからネットワーキングをするということが大切なのです。ネットワーキングをして、もしパートナーがいればあなたのことを尊重してくれる、そして責任を分担してくれるような風にする、あるいは家族の支持をもらう、支援をもらうということです。子供というのはもちろん母に愛されたいわけですけれども、母親の愛情だけでいいというのではないのです。これは私は小児科医として言いますけれども、子供というのは少なくとも2人の大人によって愛されるということが必要です。それはおばあさんでもいいし、おじさんおばさんでもいいのです。とにかく一人ではないんだ、自分は捨てられてないんだということを感じることが大事なのです。ですからネットワークをするということ、組織があればそれに頼む、あるいは何か家事を分かち合う人がいればそれを分かち合ってもらうということで、子供が幸せに成長することができればいいのです。でもそれは女性はできます。ただし完璧ではないということであります。で、今朝議員の方とお話しした時にもそれを言ったんですけれども、私は大臣の時に朝早く起きて子どもたちの朝食を作って、子どもたちを起こしてシャワーを浴びさせて、そして学校に連れて行ってと、それで実際にオフィスに行く頃にはもうすでに3時間も私は働いているという状態なわけです。ところが私の副大臣をしていた男性なんですけれども、彼はもう立派ないい人だったんですけれども、朝ごはんは誰かがベッドに持ってきてくれて、そして車で学校に、職場に来て、その時にはもうすっかりもう元気なわけです。朝一番ですから。ところがこちらはもうヨレヨレになって現れるというようなことが現実ではありました。ですからとにかく、我々は完璧なことはできないんだということを知るということ、簡単ではない。だけれども絶対にできることはあるのだということを知るのが大事です。But maybe I just add two things. First, my children I always work, and my mother always work, and for me it was normal
that the woman will work, and my mother will come home after her work. And she had a very high, the same position as my father. My father was the head of, the chief of budget of the Air Force. My mother was the chief of budget of the National University, the Chile's university. So for me, it was normal. And for my kids, it was normal because I always work. So that makes it. But the other thing, when you have to want to go into something that will mean something different, it has to be a family decision. You have to talk to your kids, if you have a husband, with your husband or with your mother. And that's what I did. When I was called by the President Lagos that appointed me as minister, and I knew he was going to offer me something because it was he was organizing his cabinet, I sat together with my family. I said, look, it might happen this. I want to know if I count of you, what do you think about it, and so on. And I think that's very important because then you build the if I would say, the alliances, if I may say, and it's not easy, but it can be done. And I'm not going to be saved by the bell. I'm going to answer to your last question. I'm fully dedicated. Excuse me. We don't have a time yet. I'm fully dedicated to be an executive director of UNWomen Women right now. If in some minute that changes, I will let you know. Thank you. 私はずっと生涯働いていた人間だし、母も働いておりました。ですから私は働くということは当たり前だと思っておりました。で、父と母は全く同じレベルの職業を持っておりました。私の父は海軍の予算局長でしたし、私の母は国立地理大学の予算局長をしていました。ですから子どもたちにとっても親が働いているというのは当たり前のこととして育ったんです。ただ、何か自分の人生に違うことが起こると思ったときには家族とよく相談するということが大事だと思います。私は大臣の任命をされるということを知らされたときには子どもたちに聞きました。こういうことになりそうなんだけれども、あなたたちを頼りにしても大丈夫ということを聞きました。そういうふうに家族とよく相談することによって夫がいれば夫も相談として、それで良いアライアンスが生まれるのです。簡単なことではありません。それから最後の質問を決して、逃げるつもりはありません。私は現在は事務局長として 100% 専念しておりますので、何かそれと違うことがあったときにはあなたにお知らせします。はい、ありがとうございました。次の予定がなんか外務大臣との会談だそうで、あんまり待たしても悪いんで記者会見これで終わりにしたいと思います。Next appointment with the foreign minister, and we shouldn't let him wait too much. Yes, of course. Thank you. で、日本記者クラブから記念品をお送りしますんで。それでは記者会見を終わります。Ladies and gentlemen, this is the end of the press conference.